Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Propriyeter bann biznes vann manze dan zanmirant ansyen Zarden Zanfan anvil i eksprim mekontantman apre ki zot ganny demande pour sorti dan en dele letan bokou pli kourt ki ti'n deza anonse. Tou preparasyon pe fer pour ki Minister Ledikasyon i kapab enplimant son progranm breakfast gratwi dan lekol primer ek segonder e dezennen gratwi dan lekol primer. Seychelles Cannabis Association i formen avek bi pour angaz gouvernman pour fer ki kanabis i ganny legalize. Lasapel St Mary's dan parwas Pointe Larue i adopte lakour dimoun aze sa distrik. Nou pas lo bann detay. Propriyeter bann biznes ki vann manze dan zanmirant ansyen Zarden Zanfan anvil pe demande ki zot ganny plis letan pour zot kapab reetabli zot dan en lot landrwa ki apropriye, vi ki zot pe ganny demande pour sorti kot zot ete. Serten sa bann propriyeter in dir ki resaman lotorite in demann zot pour sorti dan en dele letan 6 mwan, e i menm annan ki'n ganny demande pour sorti dan en dele letan 1 mwan. Zot dir ki sa i kontrerman avek lagreman ki zot ti'n tonm dakor lo la avek lotorite konsernen, ki 2 mwan pase, an Zilyet, ti'n dir ki sa bann biznes i annan ziska 2024 pour zot sorti dan sa landrwa. Se te dan en latmosfer ase kalm, avek en pti group dimoun, pli pti git ki labitid, ki bar Box to Box ti fet son dernyen sware avan ki i ferm son laport. I fer plis ki 3 an depi ki sa bar in konmans akeyir kliyan, e bokou ti vwar li konman pa zis en landrwa detant, me enn bann landrwa ki anmenn lavi dan lavil Victoria dan aswar. La sa bar in ganny en notis pour sorti dan sa landrwa pour devlopman proze Waterfront. It's my favorite place in Seychelles. It's also, it's in town, meat spot. I don't know why they're closing. Me, every day there. It's tragic. It's absolutely tragic. The amount of people that come here and enjoy this place, you know, regulars, people that aren't, it's a place for everybody to come together, you know. People have been coming here for years, and the vibe is, there's nothing else like it on the island. Well, Box actually changed my life in a bit. Like, when it comes to pool playing, it's positive. I mean, it's, like, good for thinking and meeting up with friends. It's not always about just having fun, you know, it's like, it's positive vibe all the time. En group ki pe ganny afekte bokou par sa desizyon se bann travayer ki zot tou zot Seselwa. Mon ganny en call, like, konmsi Box pe fermen, bann dir, konmsi vin travay ozordi mon dernyen zour. Kas mon kou la, dir konmsi. Ti merit dir mwan en semenn avan oubyen 2 semenn avan. Animal, akoz mon ti vin la part time konmsi, kantmenm dan weekend, zot ti call mwan pour mon vini, mon fer pti part time. Honestly, it was very short notice. Zot pa'n donn nou any options at all. Like, I literally, I'm staff here and I just found out today that my workplace is closing. Like, that's just messed up, for real. Mon vreman dezapwente pour en tel desizyon ki ganny pran, ki nou annan 100% Seselwa ki travay la. E zot bouse manze i deza pe ganny koupe la. E avek inflation ki pe monte, ki sa bann marmay ki koz ek mwan, zot pa konnen ki zot pou fer. Bar Box to Box i pa lesel biznes ki'n ganny demande pour sorti. Zis akote li, i annan laboulanzri ki vann bann gato e osi lezot manze. Li, son propriyeter, i dir in ganny 6 mwan pour li retir son biznes dan sa landrwa. Zot dir nou koumsa pour dir proze Waterfront pe ganny en gran demann, i annan dimoun ki pe met lentere ladan, pe vin devan, i annan bann keksoz ki zot bezwen fer pli vit, alors nou pou bezwen sorti pli vit. Zot pou fer nou siny kontra 6 mwan, apre 6 mwan nou pou bezwen move out. Prezan, zot dir koumsa osi pour dir i annan en proze ki pe al demare deswit, alors i annan serten dimoun ki pou bezwen move out pli vit. Prezan, mwan, mon ti demann sa kestyon, mon ti demande, be, sa dimoun ki pe vin la, in tender sa landrwa? Zot dir mwan non, sa dimoun ki pe vin la, i en dimoun ki ti annan en proze anvil, proze mon krwar pa'n ganny fer, oubyen pa konnen ki'n arive avek, alors zot in bezwen tir li, prezan donn li en plas la. Zot pa kapab vin tir nou konman biznes ki deza enplante la, pour zot vin met en lot dimoun. Pour ki rezon ki sa dimoun i en Seselwa, mwan osi mon Seselwa, mon napa en drwa pour mon reste la? Zot pa'n ganny okenn garanti pour dir zot pou retourn la enn fwa ki proze i fini. Akoz avan ti dir priyorite i pour zot. Pour le moman, nou pa'n ganny garanti nanryen. Zot in dir nou koumsa pour dir bann investor ki pou vini, i ava pran zot landrwa. Be mon ser, to be honest, mon pe koz on behalf tou sa dimoun ki la lo sa playground. We can forget it. Akoz en investor ki pou vin met 45 milyon dolar dan en proze, i pa pou lwe nou en pri ki nou pou kapab peye. I pa pou affordable pour Seselwa. Biznes Daddy's Catering, ki spesyaliz dan pizza, i pou kit pool. Li osi i dan menm sitiyasyon, kot in ganny 6 mwan pour bouze. Kot nou pou ale pour nou travay? Dimoun in konn nou la. Nou bezwen travay pour nou viv. Dir leve debrouye, mon larzan mon'n depanse la. En ta larzan mon'n zete la. E nou pankor ni tire ni nanryen, pankor kapab tire. Me si zot le pran landrwa, zot a bezwen pey mwan pour hall, tou sa keksoz ki mon'n depanse, a met mon total, konbyen i annan, a rann mwan mon larzan. Mon pa pou vin pran mon larzan pour mwan donn dimoun, non. Pourkwa? Mwan osi mon annan mon right, mwan. E nou bezwen lager pour nou right. Nou peye 2500 roupi peye la, tou le mwan. Laboulanzri ek Daddy's Catering i parmi plizyer biznes ki zot dir zot in ganny 6 mwan pour bouze. Antretan, i annan lezot biznes ki zot sitiyasyon i pli pir ankor, akoz zot in ganny zis 1 mwan pour zot retir zot biznes dan sa landrwa. Sa i plito dan zanmirant ki pli pros avek lasal konferans STC. Robinson Louise ek Leo Constance i propriyeter de biznes ki trouve dan sa zanmirant. Nou annan konbyen? 5 an, pe al lo 6 an la nou la. Mon ankor pare pour mon kapab sorti pour 1 mwan. Akoz mon napa ni landrwa pour mon ale. Mon annan tou sa bann keksoz, mon'n depans tou mon larzan la. Prezan pour sorti, kot mon pou ale? Fodre zot, zot a donn mwan en landrwa pour mon kapab ale, pour mon kapab kontinyen mon travay. E fodre donn mwan en landrwa kot i annan biznes. Ou pa kapab donn mwan en landrwa kot napa nanryen, kot mon pa pou vann nanryen. Akoz nou annan travayer pour peye, sa bann pou per fanmir, ki zot pou fer? Wi, mwan osi mon pou fer. Wi, akoz nou depans en ta larzan la. Nou pa krwar pour dir en biznesmenn parey mwan ki'n ariv sa distans, ki ozordi mon pe kontribye en kantite. Tou dimoun i konn Leo's Food Best. Tou dimoun i konnen. Mon annan mon senk outlet Leo's Food Best partou kote. Me isi ki prepar tou keksoz an vil, ki anvoy partou kote. OK, mon annan wit travayer, mon annan en pe Seselwa, en pe etranze. Be ki pou arive ek sa bann dimoun, ou pou bezwen paralize. Si nou pe kontribye en kantite dan lekonomi sa pei, e prezan tret nou byen. Konmsi plas nou dan en landrwa, pran swen ek nou. Mon pa tro fristre akoz mon Seselwa. Mon pa tro krwar zot pou tret Seselwa koumsa. Sa bann propriyeter pe demande ki lotorite i rekonsider zot desizyon akoz i annan bokou fakter ki enplike letan zot bezwen bouz zot biznes. In 6 months time, madam, ou bezwen al kot planning, ou bezwen idantifye ou landrwa, al kot planning, planning takes 1 month or 6 weeks. Ou bezwen al rod delo, rod elektrik, deplas sa bann zafer pour ou rekonmans travay. 6 mwan, napa saler pour pey travayer, nou pou bezwen fermen. So we are going to close. Napa swa, nou pou bezwen fermen. Ki mannyer zot ekspekte en biznes i kapab sorti dan en landrwa koumsa, 6 mwan pour li ale? Ler Lasante li pou vini pour met son bann soz ki pou pran apepre 3, 4 mwan, i pran ou apepre 1 an pour ou kapab met, enstal en bis. OK, be prezan ou donn mwan 1 mwan konmsi pour mwan sorti konmsi. Sa bann propriyeter i osi oule en leksplikasyon sorti kot lotorite konsernen lo ki rezon ki sa dimoun in ganny en bout later dan sa proze, letan sa proze i ankor dan staz konsepsyon e i pa ankor finalize. Nou'n osi kontakte Biro Lenvestisman pour ganny plis lenformasyon lo bann prosedir ki sa dimoun in fer anliny avek sa ki sa bann propriyeter in dir. SIB pa'n oule donn okenn komanter lo la. me plito in dir nou pou kontakte Lazans Antrepriz SA. E CEO SA, li, lo son kote, par telefonn, in dir ki se pa SA ki'n pran sa desizyon, me sa i en desizyon ki gouvernman in pran, e SA li pe zis enplimant sa desizyon gouvernman. In osi dir ki medya pou ganny plis lenformasyon pli tar, letan proze i finalize. CEO SA in osi pa'n kapab konfirmen lekel sa devloper ki'n ganny sa bout later kot sa bann biznes pe ganny demande pou sorti. Minister Ledikasyon i dir ki tou keksoz i an plas pour zot komanse avek zot progranm breakfast gratwit dan lekol primer e segonder e dezennen gratwit dan lekol primer. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n dir sa dan en konferans lapres apremidi. Minister Ledikasyon pe ganny sipor son bann partner pour fer sir ki tou keksoz i pare e deroul byen apartir Lendi. Sa bann partner i STC, Lasosyasyon Fermye, Caritas, e bann paran pour nonm enn de. Bann paran ki oule zot zanfan partisip dan progranm i bezwen ranpli en form pour asire ki napa gaspiyaz ki arive. I annan bann paran, byensir, pa'n tande ki zot devret anrezistre akoz lo komansman ti annan en konfizyon ki mon krwar mon bezwen a sa pwen eklersi sa konfizyon. Bann dimoun ti pe krwar tou manrmay pou ganny breakfast kot lekol. Nou pa kapab fer li de sa fason. Akoz nou pa kapab fer li de sa fason? Ou pa kapab en bomaten pa konnen konbyen etidyan ou pe travay avek, fer breakfast avek lespwar ki manrmay i manze. Nou bezwen konmans par en sonm. Sanmenm sa ki nou dir, fodre manrmay i anrezistre pour nou gete lekel ki partisip dan sa progranm. E apartir la, nou ava konnen. Me ki nou pou war osi, nou pou war osi, anmezir ki sa progranm i devlope, plis etidyan pou pran par. Donk, i pa vedir si ou pa'n anrezistre la, ou pa kapab anrezistre ankor. Non. Lanrezistreman pou ouver endefiniman. Sa vedir, nenport ki ler en etidyan i deside partisip dan sa progranm, i pou kapab kontinyen. Me selman, pour anpes osi gaspiyaz, si lekol nou war pour dir en etidyan in dir pour partisip dan progranm, me apre en peryod letan, i pa ankor zanmen turn up. La nou bezwen gete ki pe arive avek li. Akoz la i pou kree en gaspiyaz. Me sinon, tou zanfan ki le partisipe, i kapab partisipe e provizyon pou fer pour li kapab li osi ganny son breakfast, e dan primer, pour li osi ganny son lunch. E ou konnen zanfan, zot pe espere osi, pe gete ki pou annan, ki pou donnen. E sa pou enfliyans osi pour zot vini oubyen pa vini. Osi, kot sa konferans lapres apremidi, ti annan direktris lekol primer Anse Etoile, Jacqueline Adolphe, e reprezantan lekol segonder Pointe Larue, Chanel Soumery, kot zot in donn en apersi ki mannyer zot pe zer sa progranm dan zot lekol. Madanm Adolphe in dir ki depi lannen pase, zot pe zer en progranm breakfast pour zanfan kot sa lekol, kot zot ti pe ganny lasistans avek Caritas. Mon kapab dir ki in deroul tre byen. Mon'n ganny mon lasistans avek Deputy Head Teacher pour support, ki li ti coordinator, in kapab etabli en tim. O nivo lekol, nou annan bann dimoun, par egzanp, nou annan bann teachers ki plizoumwen vin ede, nou ganny serten paran ki vini, dan lakominote osi, bann dimoun ki santi ki kapab vin donn en pti koudmen, parfwa zot pase, zot vin donn nou. E nou'n ganny bokou sipor avek Caritas. Nou'n annan nou trwa, kat manm tre regilyerman ki zot in vini pour zot donn nou koudmen. E pour sa progranm, nou'n war bokou benefis ki'n anmennen pour nou lekol. Nou ti annan serten bann zanfan ki parfwa ti ganny bann pti retar, menm lo kote labsans. Me nou vwar ki zanfan i vreman look forward pour zot kapab vini byen boner, i annan in vini pour zot pran zot breakfast. Pour Lendi, nou lekol nou'n pare. Me lo nou kote, lo kote segonder, nou en pti pe dousman, akoz nou konnen ti vakans, e letan nou ti partaz sa lide pour nou kapab lans sa, pour nou market sa lide breakfast, i pa'n vreman pozitif. Me ki nou pe fer la, menm ki nou'n lans lapel, nou'n vwar ki bann form ki sipoze ranpli, i pe antre dousman, dousman. Me lenportans se ki bann ki ti vilnerab, bann ki lo dedicated fund, nou pe deza ranpli form pour zot. E nou, ozordi avek demen, nou deza annan port ouver kot lekol, kot nou pe ankouraz paran e anmenmtan bann teachers ki konnen ki mannyer sa bann zanfan zot pe ale dan zot pli konn bann sitiasyon bann marmay, nou pe ankouraz zot pour zot kapab ranpli sa form. Me demen apremidi, nou pou dan en pli bon pozisyon pour nou kapab konnen ki kantite pou vini. Sa konferans lapres avek Minister Ledikasyon konsernan breakfast e dezennen gratwit pou pas an antye dan nou progranm News Extra demen swar apre bilten meteo. Sa group dimoun ki ti pe pouse pour legaliz kanabis in ofisyelman lans Seychelles Cannabis Association. Chairman sa lasosyasyon i Nelson Esparon e in dir ki zot in form sa lasosyasyon akoz kanabis i ankor ilegal. In fer resorti ki aprezan zot pou vin pli angaze avek gouvernman pour legaliz kanabis. Sa levennman in osi tonm anliny avek Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken. Ti kot restoran Orangine Beau Vallon ki sa group dimoun ki pe pouse pour legaliz kanabis Sesel in prezant bann manm egzekitif sa lasosyasyon. Son chairman i Nelson Esparon, vis chairman Tony Souf, sekreter Chloé Charles, trezorye Ruben Pierre, direkter rezyonal Beverly Nati, direkter promosyon i Achille Marimba. Non sa setyenm manm pa'n ganny devwale pour rezon son louvraz ki i fer. Sa lasosyasyon ti anrezistre le 26 Zilyet e chairman i dir ki sa moman i loportinite pour koz avek piblik e gouvernman lo sa size kanabis. Nou'n anrezistre nou lasosyasyon. I pa ti en keksoz ki ti difisil, i ti vreman easy. E letan nou'n fer sa, prezan nou'n form sa team ki pou anmenn sa bann lenformasyon devan. Nou'n envit en pe bann diferan dimoun dan kominote, enkli bann manm gouvernman, e pour zot vin devan pour nou kapab konmans sa dyalog lo size kanabis. Akoz i annan plizyer dimoun ki pe anvi servi, itiliz kanabis konman en medisin or even lo en baz rekreasyonnel. Kanabis, nou konnen pour dir i ilegal isi Sesel. Ki mannyer vreman zot lasosyasyon pou marse letan nou dir ki en keksoz i ilegal? Kanabis i ilegal pour posesyon avek itilizasyon. Nou still kapab koz lo kanabis. Nou still kapab fer meeting e dir whatever nou kapab lo kanabis. So, akoz i ilegal, se sa rezon nou lasosyasyon i la. Pour rod en fason ki mannyer nou kapab sanz ki mannyer kanabis i ganny perceive Sesel. Byensir, lalwa i bezwen sanze. Byensir, i bezwen annan bann sanzman ki bezwen arive ki pou donn dimoun akse avek kanabis. So, mon pa war li en keksoz ki vreman difisil. Zis akoz kanabis i ilegal, i pa vedir nou pa kapab servi li. I pa en keksoz ki nou pe vin entrodwir dan lasosyete, i en keksoz ki la. Sel keksoz ki nou pe dir, annou fer li an ord, annou met li dan en fason ki nou kapab war, nou kapab kontrole. Chairman sa lasosyasyon in dir ki ziska prezan zot in ganny sipor gouvernman. I annan bann manm dan gouvernman ki nou'n konmans sa dyalog, nou'n konmans koze pour dir kekfwa sa i en keksoz ki nou bezwen, you know, met lo latab, koz lo la. So, i annan bann manm ki'n montre nou sa lentere pour dir i en keksoz ki nou kapab konmans koz lo la. E selman mon krwar i pe bouz en pe dousman. Mon ankor mon pou plead avek nou gouvernman pour dir annou konmans sa konversasyon ozordi. I annan en fason ki nou kapab fer li ki sa bann lafreyer ki dimoun i petet zot annan lo kanabis, nou kapab come to en middle ground konmsi. So, nou bezwen fer li byen. Nou pa pe dir pour dir letan nou dir legalize, nou zis pour legaliz kanabis, dimoun pou fer sa ki zot anvi. So, i annan pa sa persepsyon pour dir pou annan dezord, pou annan, nou pa pou konnen ki nou pou fer. Se pa sa ki nou pe anmenn devan. Sa ki nou pe anmenn devan, nou pe anmenn en progranm ledikasyon pour montre dimoun kwa ki kanabis i kapab fer pour nou, kote son baz negativ i ete, e ki mannyer nou kapab mitigate sa bann baz negativ. Pour le moman, i annan en petisyon lo internet pour legaliz plan kanabis. Msye Esparon i fer resorti ki plis ki 500 dimoun in siny sa petisyon. Nou pa ankor fer okenn bann marketing program ki nou annan dan plan, ki nou pou basically met latansyon piblik pour dir i annan sa petisyon. E nou osi annan en plan pour fer en petisyon fizikal ki dimoun pou bezwen sinyen. Pour le moman, Msye Esparon i dir ki zot annan plan kontinyen sa progranm ledikasyon ki zot in konmanse dan bann distrik. Lasapel Anglikan St Mary's dan distrik Pointe Larue in formelman adopte lakour dimoun aze dan sa distrik. Sinyatir pour formaliz sa lakor ti fer ant pret laparwas, Reveran Danny Elizabeth, ek sekreter prensipal dan Departman Lafanmir, Clive Roucou. Zot ti siny sa lakor kot sa lakour menm, kot i annan an tou 14 rezidan, ki konpri nef zonm e senk madanm. Osi prezan ti administrater distrik Pointe Larue, Veshna Gertrude, ek manm proporsyonnel LDS dan Lasanble, Rosie Bistoquet, ki en zabitan sa distrik, e Per Elizabeth. E Per Elizabeth i dir ki sa lakor i zis pour formaliz sa relasyon travay avek sa rezidans bann dimoun aze ki'n egziste pandan plizyer lannen. Dan lepase ki nou'n fer, par egzanp, nou'n penn miray, nou'n penn miray, nou'n plant bann plan fri. Nou pe osi mazin pour vwar dan zot lakour menm, sak dimoun i annan keksoz ki zot pou bezwen, e nou pou vwar ki meyer fason pour nou ed zot. E an plis ki sa, letan nou pe fer en travay kominoter, nou pa le fer li zis St Mary's. Nou ti'n deza demann, par egzanp, lekip foutbol. Pointe Larue i annan lekip foutbol, e zot ti ed nou pour penn sa miray. E osi, dan sa landrwa la, ou war li prop, me i touzour annan lespas pour fer li pli prop ankor. Pour ki alafen di zour, nou rann lavi nou bann sitwayen aze pli agreab. Setadir, la ou pe dir zot pou ed bann rezidan isi, se bann dimoun dan bann parwasyen, dan zot legliz, bann volonter ki pou vini, ki pou ed bann dimoun. Mannyer i pou marse konmsi? I inisye par St Mary's, nou prop parwasyen i vini. E nou santi ki, konnen, nou dir ki nou lanmour pour Bondye i bezwen ganny manifeste atraver lanmour pour lezot dimoun. Alors, nou viv nou lafwa, nou selebre nou lafwa, letan nou sorti dan sa batiman e nou al dan lakominote. E letan nou al dan lakominote, nou rekonnet ki ou pa kapab al ou tousel konman en legliz. Ou bezwen angaz lezot groupman sosyal ki osi pou zwe en rol enportan pour ki sa kominote kot ou sitiye, i ava en kominote kot i annan lape, kot i annan lazwa, kot i annan respe, e la sa kominote i fleri e i kapab kontribye pozitivman dan devlopman nou pei. Bann kondannen dan prizon Montagne Posée i aprezan pli byen ekipe pour devlop zot konesans dan teknolozi lenformasyon e kominikasyon. Sa i posib la ki servis prizon i resevwar en koleksyon liv dan sa domenn avek Liniversite Sesel e O Komisyon Lenn Sesel. Sete sarze dafer kot O Komisyon Lenn, Vikram Grewal, e dwayen Fakilte Lar ek Devlopman Sosyal kot UNICE, Dokter Justin Zelim, ki ti prezant lesantiyon sa bann liv avek Komisyoner Prizon Raymond St Ange e de kondannen, Thelma Cecile e Derek Clarisse. Sa ti dan prezans Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault, ek bann lezot reprezantan sa trwa lenstitisyon. Gouvernman Endyen e UNICE i de partner ki travay ansanm pour fer marse sant ICT UNICE, e de lot kote, UNICE ek servis prizon i kolabor ansanm dan ledikasyon bann kondannen. Sa donasyon ki nou'n fer avek Prison Services i reprezant nou langazman konman sa sel liniversite Sesel avek nou kominote. E i reprezant osi sa kolaborasyon ki nou deza annan avek servis prizon e nou rol dan sa laspe pour donn ledikasyon nou sitwayen, endepandan kote zot ete, zot form parti nou kominote, e se pour sa rezon ki nou angaz nou dan sa bann proze koumsa. Nou fer sir ki, vi ki nou en lenstitisyon edikasyonnel, nou pa pe zis ofer ledikasyon dan liniversite, pa dan bann course ki nou donnen, me nou osi reach out avek lakominote. Just want to thank University of Seychelles for reaching out to us and informing us that the donation that we made long back was, they still were in excess of the books that they had, and they wanted to share it with the Seychelles prison, and we were completely on board with the idea from the word go, and we just wanted them to have the handing over ceremony as soon as possible. So it's just an honor and privilege for me to be here today and meeting the team from Seychelles Prison and the UNICE. It's just, it makes me really glad of how we are collaborating in the past and looking forward to the opportunities that we can explore in the future. Prizon i annan en library. E dan nou library i annan en pe computer ki marmay i servi sa, a sa moman, a sa staz la, pa pe servi lafason ki nou ti a kontan servi. Mazorite bann computer i ganny servi pour petet get fim, ouswa en pti pe lo office, me avek sa donasyon, petet la nou kapab konmans fer bann leson IT ki va devlop marmay dan en pti pe dan software avek hardware. Pour Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken sa lannen, Konsey Nasyonal pour Resours Leritaz Sesel in organiz en seri aktivite an kolaborasyon avek Mize Listwar Nasyonal. Dan sa progranm, in annan en legzibisyon e demonstrasyon kwi manze, sirtou lo reset korsol e son benefis medisinal. Sa aktivite ti fer yer, Domaine Val de Pré, Au Cap. Nou pou kontinyen avek nou bilten. Premye lafet moutia ti lanse Domaine de Val de Pré, Au Cap, yer swar. Lafet moutia ti konmanse depi Lendi le 29 Out e pou ale ziska Sanmdi le 3 Septanm. Prezan kot sa seremoni ti plizyer minis, Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir e osi Leritaz ek Lar, David André. Ti dan en fason vreman spesyal ki lorganizater sa levennman ti demar seremoni pour lans premye lafet moutia Sesel anba direksyon direktris levennman Creative Seychelles, Margaret Raguin, ki osi meter ansenn sa levennman yer swar. Zot ti pe rakont rezon e ki mannyer lesklav ti sant e dans moutia. Sa ti fer atraver en pyes kot dimoun ti pe zwe rol kolon e travayer lesklav. Domenn Val de Pré ti sa landrwa ideal pour sa levennman, pour montre Grann Kaz kot tou ti pase lontan. Zistwar e tras konsepsyon, labolisman e legalizasyon moutia an 1935. Anler dan Grann Kaz, bann blan pe detann avek en pti vals ki fer tou byen. Sa ki pe fim son pip, sa ki pe bavarde, sa enn ki pli blan ki blan pe demonstre ekstra, tousala ti andan. Mon fanm pwazon pou donn mwan. Direktris levennman kot Creative Seychelles e meter ansenn aktivite lansman lafet moutia Sesel, Margaret Raguin, i dir sa levennman pou kontinyen tou le lannen e pe demann piblik pour profite pour gard nou kiltir vivan. Nou ti pe selebre, komemor sa le 31 Out, letan nou ti ganny sa revokasyon lalwa tanbour. E nou'n fer li en pti pe parey dan lepase ti ete, avek sa fasad Grann Kaz, avek bann gran blan, avek bann dans, bann travayer dan bitasyon, bann lesklav, e kot zot in eksprim zot soufrans dan moutia, kot zot in ganny taye, zot in retourn ankor, e apre ziska la nou'n ganny nou lalwa ki nou kapab bate, apre nou bate. So nou'n reviv en pti pe ki mannyer in pase depi 1935 ziska la ozordi. Nou next aktivite la i en manifestasyon tanbour ki apel Leko Tanbour dan Victoria. Sa i pou fer Sanmdi le 3 Septanm. La nou pou annan kat group bater tanbour, enn sorti Praslin, enn sorti La Digue, de sorti lo Mahé, avek apepre 70 danser tou laz, trwazyenm az, dezyenm az, zenn manmay lekol, E la nou pe demann piblik pour desann pour zwenn nou osi, akoz nou, i pa pou en show li, pou en manifestasyon. So, pou annan bann bout o konmansman, kot pou annan bann danser, me apre nou le piblik i zwenn nou pour nou fer sa gro tapaz ek tanbour dan lavil ki mon pa krwar deza fer. Mon pa konn avan 1935, me selman la, mon krwar pour premye fwa nou fer sa gro tapaz ek tanbour moutya dan lavil. Posibleman ki sa lekout tanbour Sanmdi pou pli so ki sa enn ki'n fer la, sa festival moutya. Nou aprezan retourn lo sa reportaz kot i konsern Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken, kot in annan plizyer aktivite ki'n ganny organize an kolaborasyon avek Mize Listwar Nasyonal. Sa i en korsol, en fri ki ris an vitamin e filas. I osi ed nou lekor konbat maladi e i bon pour bann problenm parey tansyon o. Aprann ekoute i bon. Ler ou aprann ekoute, ou konnen kantite keksoz. Gina Avlock, en kwizinyen trwazyenm az ki kontan lakwizin kreol, i prepar son mizanplas pour fer en bon ladob korsol. Ladob korsol i en deser ki serten dimoun i apresye, me i pa en pla popiler. Sou ti kou koumsa menm lo dibwa. Dan barik koumsa, en barik. Met dibwa ladan, ou kwi manze depi bomaten 7 er ziska 5 er diswar, ou ankor sa dife. Apard ladob, Gina ek lezot dimoun aze ki ti la, in osi montre sa bann zenn ki mannyer pour fer salad e juice korsol. Avek bokou konsantrasyon, Diari Ale, en manm Klib Leritaz, i koup korsol an de, tir lapo, met dan bol e azout tou son zengredyen pour fer sa bon salad. Ti servi korsol, zonyon, apre zonyon ver avek en pe piman lo la. Piman. Apre dipwav, ya. Apre en pti latos final, i gout son salad e i satisfe ek rezilta. Li bon. Kanta Sergio Cat, li ti son premye fwa pour fer juice korsol. Konpare ek son koleg, son latas ti en pti pe pli fasil. Koumsa, ou tir sa. Mon'n aprann mannyer pour tir bann pti lagrenn, epi ou tir lapo lo la, epi ou tir bann sa korsol, met dan bol. Selman fodre ou lav ou lanmen byen. Apre sa ler ou fini tir bann lapo, bon, met dan bol. Apre sa, sa bann lagrenn, ou met dan lot bol ki korsol i ladan. Apre sa, ou koup ou korsol, epi ou koup li ankor, apre sa ou met li, apre sa ou tir sa roz dan milye, apre sa menm ou konmans tir ou bann korsol pour met byen. Bann etidyan Lakademi Tourizm ti osi la pour aprann e zot ti ed Sergio fini prepar son juice. Mon war li i en gran akonplisman, mon kapab dir, akoz pa bokou keksoz mon aprann lo nou leritaz. E mon krwar ozordi mon pe aprann morso lo la. Culture wise, i bon, akoz korsol lontan in ganny servi pour en ta keksoz. E mon krwar ler nou pe anmenn li dan lemonn modern, mon krwar i en akonplisman. Bann partisipan ti osi profite pour aprann plis lo benefis medisinal korsol atraver legzibisyon. Manm Konsey Nasyonal pour Resours Leritaz, Bethilda Walter, i dir sa legzibisyon se pour partaz konnesans nou tradisyon avek bann zenn. Pandan sa letan vakans, nou seksyon isi, nou'n organiz bokou aktivite transmisyon pour zanfan. I annan bann travay ki zanfan in fer, nou pe profite osi pour nou met an exhibit la. I domaz pour vwar parfwa letan ou war bann zanfan, zot pa konn zot tradisyon. Ou war zanfan 12 an montan, i pa konn kwi manze. I pa konn, konmsi, konm parey nou dir, i pa konn debrouye kot lakour. E nou, sa i nou lobzektif, se pran sa bann konesans, pas avek sa bann zanfan ki petet a ed zot a lavenir. Konsey Nasyonal pour Resours Leritaz Sesel i organiz bann tel aktivite pour kontinyen kit nou kiltir vivan. Manm piblik ki enterese i kapab vwar sa legzibisyon kot Mize Listwar Nasyonal an vil apartir demen, le 2 Septanm. Kominote Endyen isi Sesel in zwenn ansanm pour selebre laniverser enn zot bondye, Ganesh. Sa ti fer dan tanp Endou, Lari Quincy an vil. Sa selebrasyon ti ale pour 10 zour e yer Merkredi, le 31 Out, ti dernyen zour. Prezan pour klotir sa lafet ti Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e Chargé d'Affaires Lenn pour Sesel, Vikram Grewal, ki pe okip pos O Komiser ziska ki en nouvo i ganny akredite. Ganesha i enn parmi bann bondye Endou ki ganny adore pour lasazes, prosperite e lezot benediksyon. Toulezan, pandan mwan Out, bann Endou i zwenn ansanm dan en festival ki ale pour 10 zour pour selebre laniverser zot bondye Ganesha. Lord Ganesha, i ganny son laniverser ozordi. Sanmenm sa nou selebre sa. Lord Ganesha konmsi piti pour Lord Shiva, premye piti. Li menm ki nou pe keksoz konmsi si ou al lekol, bann marmay, bann zanfan kontan, konmsi avan i ale kot lekol, i lapriyer konmsi pour li ganny en bon lespri, bann zafer, i ed nou konmsi. Toultan bann marmay i al demann li, i ed nou konmsi, i konmsi nou annan konfyans lo la, konmsi tou bann zanfan, bann tou dimoun. Sa festival apele Vinayagar Chaturthi, i enn ki vibran avek bokou dekorasyon. Bann Endou i fer lapriyer spesyal avek sa bondye dan bomaten e aswar, e tanp i ganny dekore avek lalimyer e osi bann diferan dekor an fler. Tou bann ki ti prezan dan tanp yer swar ti nipye. Sa i konman en siny respe dan koutim Endou. Bann zerbaz medikal i ganny brile pandan ki zot sant bann sanson ki pour zot i pirifye tanp e bann krwayan. Prezan konman envite spesyal pour sa dernyen zour selebrasyon ti Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif e osi O Komiser par enterim Lenn pour Sesel, Vikram Grewal. Konman parti sa selebrasyon, bann pret Endou ti fer lapriyer lo sa trwa envite e pli tar ofer zot bann souvenir spesyal. Apre seremoni dan tanp, stati bondye Ganesha ti ganny mete lo en saret pour en laprosesyon otour lavil. Pour la konmela, mon a dir ou mersi pour swiv bilten nouvel.